Jadi meunoe Bang Langkawi. Na saboh pertanyaan lôn jok soal keu droeneuh. Ya. Nyang nyoe garis besar jih mantong lôn peugah. Na sidroe aneuk dara nyang galak keu droeneuh. Ya. Tapi aneuk dara nyan bercadar. Aneuk dara bercadar nyan galak keu lôn? Galak keu droeneuh. Nyoe cerita. Beutôi. Beutôi, Bang. Oh. Nyoe meunoe cerita jih kan? Soe, soe lé, soe? Adalah pokoknya. Jadi lôn cerita lagi tu kan. Ya. Na sidroe aneuk dara nyan dengan posisi jih perawan. Bukan janda dan bukan, pokoknya cewek baik-baik. Tapi dia bercadar, Bang. Maksud itu. Nah, ini ceritanya gini. Abang sama cewek itu posisinya pacaran, Bang. Ya. Nah, neumeu cewek posisi ngon si dara nyan ka dalam jangka umu, dalam jangka 2 thon. Ka neumeu cewek dua nyan. Jadi, bak saboh masa aneuk dara nyan ipakat meukawen ngon droeneuh. Nah, abang cuma bisa ngelihat dia karena posisi dia bercadar itu macam ninja gitu kan. Lagèe ninja. Nah, lagèe ninja, Bang. Jadi cuma jeuet neukalon mata sama alisnya, Bang. Mata sama alisnya itu begitu indah. Tapi setengah ke bawah itu Allahu a'lam, Bang. Nah, gimana tanggapan abang jika seorang cewek bercadar itu ajak merit sama abang? Gimana tanggapan abang? Nyan. Oh, jadi meunoe. Kiban, kiban? Selama tanyoe tabarô hubungan ngon jih ka 3 buleuen. 3 buleuen. Enggak, 2 tahun, Bang. 2 tahun. 2 tahun. Jadi, tanyoe gohlom pernah taeu kiban bentuk tubuh jih. Hai kon taeu polos meudeh ngon jih. Betul, betul, Bang. Gohlom taeu meusti jih adak keueng, boh idong. Betul. Berarti nyang deuh cuma bulèe keuneng aneuk muda. Betul. Nyan memang tanyoe ka niet ngon jih. Mungkin saja dalam tempo 2 thon nyan tanyoe ka tatu'oh jih. Yang pertama, akhlak. Ya. Yang kedua, cara jih peugah haba ngon tanyoe. Ya. Sopan peue hana. Betul. Ya. Yang keulhèe, taeu kondisi jih rot kemungkinan. Kemungkinan. Keunan watèe tanyoe meusti jih peugah haba meunoe. Saling memandang. Saling memandang, ya. Rot raut wajah mata jih, bulèe keuneng jih, ka taturi jih. Soe. Ya. Hana meusti jih harus taeu badan langsing ini tu hana. Oke, Bang. Tapi gini, Bang. Nyan sekedar neukalon aneuk mata ngon bulèe keuneng. Nyoe cerita jih bèk tasangkut paut dengan hukum atau segala macam. Memang sidroe wanita yang bercadar nyan ka pasti akhlak jih mutlak göt. Göt. Nyang göt, göt. Nyang göt, göt. Tapi nyang peureulèe lôn peugah nyoe, tantangan untuk meukawen nyoe, peu kheueh neutem droeneuh, sedangkan droeneuh cuma bisa neukalon mata sama alis. Sedangkan dia nggak mau buka cadar selama pacaran sama abang. Jangankan, misalkan abang minta buka, jangankan sama abang, sama saudaranya sendiri nggak pernah dinampakin mukanya, Bang. Nah, boleh, kata dia, adik mau buka cadar, tapi halalkan adik dulu, Bang. Itu gimana, Bang? Oke, kita bilang, kayak abang bilang, alisnya indah, matanya indah. Itu kemungkinan setengah ke atas, Bang. Ya. Bisa saja setengah ke bawah itu bisa seperti Eli Sugigi juga. Ya kan? Memang le jih lagèe nyan. Le lagèe nyan, kan? Le. Ha, tapi kiban sidroe droeneuh, sidroe Bang Langkawi, kiban neuhadapi, meunyoe na ureueng, kiban, sidroe droeneuh meuseu nyang jok pertanyaan lagèe nyan, kiban cara neutangkap, tanggapan. Ya, ya bagi lôn. Sekian lama ka tanyoe, ya, saling ngobrol, saling telepon. Kadang-kadang sira duduek-duduek meunoe, ka tadeungoe. Berarti sikap jih nyan ka tadeungoe tanyoe. Betul. Walaupun hana musti jih harus jak buka cadar nyan. Betul. Ya. Ka tadeungoe jih. Betul. Lagèe umpama jih kiban, tajong ngon dua. Betul. Berarti tingkat lôn kan doh droen. Betul, betul. Tingkat lôn doh droen. Betul. Nyang jeuet tameungon, tameungon, nyang han jeuet, bèk. Betul. Meunan cit nyang pakai cadar nyan. Ya. Nah, nyang pakai cadar nyan, na nyang jeuet tameungon, na nyang hana. Betul. Contoh, ladôm memang beutôi-beutôi akhlak mulia. Betul, betul. Lalu ladôm itôp droe, tapi di bak hotel. Sering terjadi. Ya, betul, betul. Sering, sering terjadi itu, Bang. Sering terjadi. Sering. Betul, betul. Awak meucadar. Padahai kon. Betul. Beubah tamong keunan kan. Betul. Man ureueng nyang ka sajan. Mungkin han taturi gèt akan. Ya, apalagi pacar, Bang, ah. Apalagi pacar. Pacar. Jadi, ka beutôi-beutôi berarti serius kadang-kadang nyang peugah, "Lôn galak lôn keudroe, Bang, karena Allah." Betul. Ya. Kon karena ini itu. Karena nyan. Karena gèt akai ini itu segala macam. Kok jih lagèe nyan lah. Betul. Dari sifat nyan mantong, tanyoe tanilai laju bahwa nyang tapiléh tanyoe nyoe kon musti jih harus tari. Betul. Kon musti jih harus kèe bidadari. Betul. Akhlak budi jih keu masa depan geutanyoe. Oke, Bang. Itu bolehlah, itu tanggapan dari seorang Langkawi. Katanya yang penting itu, yang terutama itu akhlak, Bang, ah. Akhlak. Akhlak, ya. Oke. Itu kalau jinoe meunoe. Jih tari. Boh idong lagèe cicéng kuang kang. Ya, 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 ya. Ya. Jeuet teumeucok. Ya. Aneuk mata lagèe hana teutu'oh habéh. Ha, betul, lagèe dara Portugis. Betul. Kadang até jih. Ya. Tapi garis besarnya itu abang menerima. Mau. Menerima. Mau. Mau menerima. Jika dia suatu saat itu membuka cadarnya, istilahnya miriplah sama Eli Sugigi, nggak jauh beda 11-12. Abang mau menerima. Mau menerima, yang penting hati dia. Alhamdulillah lah, Bang, kalau begitu kan. Hati dia baik, tulus. Betul. Menerima kita apa adanya. Menerima orang tua kita. Menerima orang tua kita, berarti orang tua kita, orang tua dia, saudara kita, saudara dia. Betul, betul, betul. Apa salahnya? Ya. Kesenangan, kesenangan kita. Istri, istri kita. Betul. Ngapain orang lain yang sewot, ya kan? Itu bukan masalah. Nyan hanya kita bohai. Betul, Bang. Betul. Peue keu jih jaheueng. Ya. Kadang-kadang, apa ni buka? Ya, masya Allah. Tanyoe pih rab tueng, han cocok ngon jih. Betul, betul. Leubeh dari jih ngon tanyoe. Ya. Nyang lagèe nyan. Oke lah, Bang. Tapi lôn yakin ku. Yakin? Yakin beuna. Nyang pakai cadar nyang beureutoh tari-tari. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Ada kata-kata, Bang? Buat penonton ini? Oh, buat penonton. Kasih pantun, Bang. Salam penghormatan bagi rekan-rekan di mana pun Anda berada. Salam kenal. Semoga jadi sahabat dunia dan akhirat. Amin, amin. Cukup sekian dan terima kasih.